Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. This is now the finale. And for today, as I mentioned, it is now the finale sa pagtutok natin. Ito na nga ho ang huling pagtutok natin sa serye ng LBC. Ito pong LBC 2, ang A Chance to Love. Kung maalala nga natin nung previous episode, nung episode number 12, ito na nga yung mga nangyari, di ba? Yung nangyaring pagkikita muli ni Tul at saka ni Gonhin, na kung saan nga talagang dapat pasalamatan dito si Tin dahil he did his part, di ba? At saka ito yung unang meet up, di ba? At ito yung una niyang nakitang tao right after the divorce, no? Yung diborsyong nangyari, 'di ba, o yung paghihiwalay nilang dalawa, syempre ni Wadi. At syempre nga guys, no, at saka yung effort ng pagpunta talaga ng England para lang masabi yung mga ganitong bagay. Alam niyo yun, talagang palihim, 'di ba? Palihim na palihim ito. At syempre nga sa mga nangyari nga din, syempre may mga letter nga mga letter ni Letra o mga letra ni Kenkla, 'di ba? Na ibinigay kay Tekno sa pamamagitan ng mga mailboxes. Pero nagulat tayo kasi may narrator. May narrator ng kwento ha. Pero yun na nga tayo, fast forward na tayo. Let's continue the finale. Ito na nga ho ang pagpapatuloy. Ito na ho. Dito ko nababanggitin kaagad kasi isang diretso tayo Simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. Ito po ang episode number 13 ng A Chance to Love, the LBC Season 2 in 3, 2, and 1 sa finale.สวัสดีครับก็ช่างเอาเป็นว่ากูจะเล่นเพลงนี้ให้มึงนะ Ano kayang kanta to? 6 months later. Ano meron?มึงเป็นไรกูจะ Ayun. มันหล่อขนาดนี้วะ Mm. ไม่ก็ต้องนานไม่เคยเจอที่รู้ตัวเมื่อไหร่ก็แฟนดีไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวเองนะมึงอ่ะนี่มันเรื่องจริงนะ กูไม่เถียงมึงหรอกตื่นได้แล้วมึงรีบไปมหาลัยอีกวันนี้มีรับน้องพิมพ์บอลน่ะสายแล้วเนี่ยเมื่อวานกูจะกลับบ้านก็งงไงกูนอนคอนโดอยู่ได้ ฉันเหรอที่เป็นคนงงไง กูเองก็อยากรู้ว่าเร็วๆเถอะ ฉันตื่นแล้วรอแป๊บนะ เร็วๆเลย Live in na to ha. Itong 6 months na to, live in na sila dito ha. ลุกเลยนะ Ay talagang dun ibababa sa may basa ha. เอาใจนะที่ไปส่งไปแล้ว แคนตาลูป มึงนี่นะเรียกชื่อเต็มกูตลอดอ่ะกูไม่เขินมึงหรอกได้กันทีไรเรียกชื่อเต็มกูทุกทีอ่ะ
จำได้ไหมอาทิตย์หน้าวันอะไร อาทิตย์หน้าวันอังคารไงก็วันนี้วันอังคารอาทิตย์หน้าก็ต้องวันอังคารดิวะ O nga naman. Naku, patay ka. Parang anniversary ไม่ to. ได้จริง Patay. แล้วทำไมต้องจำได้ด้วยอะ Nako. สายแล้วไม่ใช่เหรอ Nako. งั้นกูไปแล้ว Isn't it a monthsary or anniversary? Alam mo, common. Kung tama Alam tayo, niyo bakit pa- gano'n, no? Pag matagal na kayo magkakasama, doon ka mas nagiging makakalimutin. Ano? Toko to. Tuloy tayo. Bago pa ako Ngayon? ma-trigger. Nako. Oh, kalma. ไม่น้องภูไม่คุยด้วย น้องภูจะคุยกับพ่อ แต่วันนี้คุณตูนอาจจะกลับดึกนะครับ คุณครูบอกผมแทนได้ไหม ถ้าไม่คุยกับพ่อ งั้น น้องภูจะคุยกับอาติน จะคุยกับพี่แคน งั้นไว้คราวหน้าผมจะบอกคุณแคนให้นะครับ แต่วันนี้ถ้าคุณครูต้องการอะไรบอกผมได้ไหม ไม่ น้องภูไม่อยากคุยกับนาย ทำไมล่ะครับ เพราะน้องภูไม่ชอบนาย ทำไมคุณครูถึงไม่ชอบผมล่ะครับ ไม่รู้ ไม่ชี้ ไม่สน Hindi mo siya gusto dahil sa hindi mo Kunduhat. malamang dahilan. Yung totoo, anak. แต่เอาทีสิน้องภูบอกแล้วว่าน้องภูไม่อยากคุยกับนาย น้องภู Mm. พูดจาไม่พอเลยนะ เย้พ่อกลับมาแล้ว พ่อกลับมาแล้ว แต่มีคนบอกว่าน้องภูดื้อ น้องภูไม่ได้ดื้อนะ แล้วทำไมไม่เรียกหินว่าอาหิน เรียกว่านายได้ไง พ่อย่าบอกว่าน้องภูจะเรียกใครในบ้านว่าอะไรก็ได้นี่นา แต่พ่อไม่เคยสอนให้น้องภูพูดจาไม่สุภาพกับผู้ใหญ่นะ น้องภูยังเรียกยายกินว่ายายกินเลย อีกแล้ว อะไรอีกแล้ว พ่อเข้าข้างอาหินอีกแล้ว พ่อไม่รักน้องภูแล้ว น้องภูไม่ชอบอาหิน เพราะว่าพ่อรักอาหิน พ่อต้องรักน้องภูนะ พ่ออย่ารักอาหินนะ Selos. คุณครูครับ คุณพ่อของคุณครูรักคุณครูมากนะครับ รักกว่าใครๆ รักที่สุดในโลกเลย ไม่ใช่แค่คุณพ่อของคุณครูนะครับ ทุกคนในบ้านหลังนี้ก็รักคุณครูมากนะครับ อาหินด้วยเหรอ ใช่ครับ ผมก็รักคุณครูมากครับ พ่อน้องภูง่วงแล้ว เด็กดื้อเอ้ย เดี๋ยวพาลูกขึ้นไปนอนกันนะไปะพี่นอนกัน Bigat. Ako, ganyan na ganyan ang aking pamangkin. Pag minsan nandito sa bahay, hindi ko malimutan yun talaga. Pagka yung alam mo yung nakaano na sa akin, wait lang ha. Ayan. So kapag yung batang yun, yung pamangkin ko, ay yapos-yapos ako, o yapos na yapos sa akin, 'di ba? Tapos hindi ko namamalayang nakakatulog na, kakaug-ug ko nung siya'y ano pa, nung siya'y mga 3 taong gulang pa ata o basta ano yun, in the middle of pandemic din yun, eh. Nung inuug-ug ko siya, kasi siyempre ano, minsang babysitter din ako, eh, 'di ba, dun sa pamangkin ko. Talagang nakakatulog siya kahit siya'y nakagano'n na talaga sa akin. Oo. Eh, ngayon mas maloko na siya ngayon kumpara nung dati. Kaya nga talaga naalala ko yung pamangkin ko talaga sa kay ano, eh, 'di ba, dito kay Fufa, 'di ba? So, talagang makayakap siya talaga nakagano'n. Oo. Parang akala mo Diyos ko, nakagano'n talaga. Tuloy na tayo sa kuwento. Pero sabi nga 'di ba, everyone loves him talaga. Even Uncle Hin, 'di ba? So, gano'n talaga. No matter the reasons were, but still you love that person. Not just because of
not just because napipilitan ka lang, pero you will always love that person because not also just, 'di ba? Just as alam mo yun yung parang minamahal din niya si Tul, 'di ba? But also always remember that everyone loves you, 'di ba? Even Uncle Hin na kahit sabihin natin sila yung nagmamahalan na sa lagay na ito 6 months later, 'di ba, after nung mga nangyari sa episode number 11 or I mean episode number 12, alam mo yun, nandun yung pagmamahal buo yun Kaya lang nagtataka ako bakit puti na naman ang damit mo anak? Oo, tuloy tayo. Bakit puti ang damit mo friend? Mm.คุณภูหลับแล้วเหรอครับ นี่กูบอกมึงหลายทีแล้วใช่ไหมให้เรียกว่าน้องภูก็พอ แต่คุณภูไม่ชอบผม น้องภูก็ไม่ชอบทุกคนที่อยู่ใกล้พ่อหรือแม่ทั้งนั้นแหละ แต่กูเชื่อว่าสักวันเขาจะรู้ว่าคนคนเนี้ยสำคัญที่สุดในชีวิตของพ่อเขา อ๋อ ยิ่งคุณตูนพูดแบบนี้ คุณภูผายังไม่พอใจนะครับ มึงใช้เวลากี่ปีกว่ากูจะยอมรับว่ารักมึง 20 ปีครับ Ay grabe, ganun katagal? ถึงกูกับลูกจะไม่ยอมรับว่ารักใครง่ายๆแต่ถ้ารักแล้วก็ยกให้หมดใจ เดี๋ยวครับ เ คุณตูนมีเอกสารที่ต้องอ่านก่อนเข้าประชุมพรุ่งนี้ นี่มันนอกเวลางานแล้วคุณเลขาเวลาเนี่ยต้องไปทำอย่างอื่น Alam na this. แต่ว่าเอกสารโถคุณตุน Wag mo nga daw pakialaman yung dokumento. Ang pakialaman mo yung relasyon nyo. Di นี่ ba? นี่จับงี้แบบสี่ ตรงเนี้ยพี่ ใช่โอเคอย่างงี้อีกอันหนึ่งลงมาได้ปะ นี่ทำอะไรกันอะหน้าติดกันขนาดนั้นเลยเหรอ ติดกันตรงไหนวะเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะพี่ เอ้าไปแล้วเหรอ พอดีผมมีซ้อมบอลกับเพื่อนนะครับ อ๋อ ทีมด้วย โอเคไว้เดี๋ยวเจอกัน ได้ครับพี่ดีครับ เจอกัน น้องมันมานานแล้วเหรอ มาสักชั่วโมงเองมึงเป็นอะไรป่ะเนี่ยทำไมมึงดูหงิดเรื่องตาเหรอ เปล่า ไม่เกี่ยวกับตาซะหน่อย เอ้า Hmm. เกี่ยวกับมึงแหละ กลัว ไม่มีหรอกช่างมันเถอะ บอกหน่อย Finale na ayaw mo magsalita. เป็นไร ไม่มีอะไรช่างมันเถอะ เค Confusions lang to. วันอะไรวะ วันที่ม้าทำข้าวมันไก่ Iba yun. แต่ติงไม่ทำข้าวมันไก่นี่หว่า โอ๊ยเขาปวดหัวเลยคิดไม่ออกอ่ะ Aba, jowa mo yan? ไอ้แคน ไอ้แคนโน้ตพี่เนี่ยหัวใจวายขึ้นมา พี่จะรับผิดชอบมึงไหวเหรอ ไม่ดีเหรอวะ โลกเราจะได้มีคนประสาทแดกอย่างมึงน้อยต้องคนหนึ่ง ค
คำก็ประสาทแดกสองคำก็บ้า ถามจริง พี่โนรักน้องมั้งปะ กูต้องรักมึงด้วยเหรอ ช่างเถอะ ไม่อยากย้ำไม่ชี้ Pero ช้ำเล่น teka, แล้ว speaking of, sila na kaya ni Kenkla dito ng tuluyan? 'Di ba? O tuloy nga tayo. แต่พี่โนเหอะจบไปตั้งนานแล้วมาวนเวียนทำมหาลัยทำไม ถามจริงนะ ไม่มีงานทำหรอ โอ๊ย Ay งาน grabe. การอะเคยทำกูแค่แวะมาหาโค้ชเฉยๆบังเอิญเจอมึงเนี่ยก็ตรงเป็นไร ก็ไอตินนะดิ งอนผมเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มึงถามกูจะรู้ไหมเนี่ย ว่าแล้วถามพี่โนแม่งโคตรเสียเวลาเลย ถามอะไรยังมีประโยชน์กว่าอีก Nako. เสียเวลา อ้าวเฮ้ยไอ้แคนเฮ้ยยกกลับมาก่อนดินี่เห็นกูเป็นพี่อยู่ปะเนี่ยไอ้แคน No. ไหนไม่วางกับตอนนี้วะที่มึงอยู่ So tell me, sila na kaya? พี่โน พี่คุยกับโค้ชเสร็จแล้วเหรอครับ คุยเสร็จแล้วแต่จริงๆอ่ะไม่ต้องมารับกูก็ได้นะเว้ย พี่โน ผมอยากมารับพี่จริงๆนะ ให้ผมมารับเถอะ อ่ะก็ได้มารับกูก็ได้ จริงเหรอพี่ ใกล้ไปใกล้ไปอย่าไป Komportable na ba kayo niyan? พี่ยอมให้มันใส่โทษดีกว่าแต่ต้องสัญญานะว่าต่อจากเนี้ยจะไม่โกหกพี่อีก สัญญาครับพี่โน ผมสัญญาครับ Oo na, may paghawak ka na ng kamay eh. Oo. Masyado kang ano. Ay, ina mo. Mabango yung kamay, friend. ไม่คุย Oo. กับมึงแล้ว We don't talk anymore. เอ้าแล้วบอกจะไปส่งพี่ไม่ใช่หรอรีบมาดิ O nga, diba? Serbisyo mo na yun sa kanya, diba? Nakalimot ka talaga sa serbisyo mo, ano? Oh, serbisyong totoo po yan, charot. Puntahan natin ulit ang bahay. Nako, manggugulo na naman to. คุณภูทานไอศครีมไหมครับ ไม่เอาไม่กิน Bakit? ยังทำให้ภูผาใจอ่อนไม่ได้อีกเหรอ อาติน ไงทั้งที่กลับมาก็รับตำแหน่งเลขาของพี่ชายผมได้ทันที กี่โครงการก็ทำสำเร็จ แต่กับเด็กตัวเล็กๆแค่เนี้ยก็ทำให้ใจอ่อนไม่ได้ China-challenge nung bata kasi. น้องปูงอนพ่อ ทำไม พ่อไม่ฟังในสิ่งที่น้องภูพูด งั้น บอกอาตินหน่อยได้ไหม น้องภูอยากไปเที่ยวทะเล อยากไปกับคุณพ่อ2 คนเหรอครับ ไปกับพ่อไปกับอาติน ไปกับพี่แคนไปหมดทุกคนเลย แล้วอาหินล่ะ Huwag mo sabing iwanan niya sa ไป bahay. ด้วยก็ได้ จริงเหรอครับ ใครพูดกับไอหินน้องภูจะไปกินไอติม เด็กฟอร์มจัดนะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายบ้านไม่ฐานะเป็นแบบนั้นทุกคนหรอกครับ อ๋อ แม่ผมฝากมาถามคุณตินว่า วันเกิดคุณตินสัปดาห์หน้า
คุณตินอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ So next week ang birthday. Yun yung kinalimutan ni คุณอยาก Kan. กินคนที่ลืมมันเกิดใช่ไหม ช่างเถอะไปอาบน้ำสักหน่อย เดี๋ยวต้องไปคุยกับคุณพ่ออีก ผู้ชายบ้านไม่ทันนั้นจริง นี่พี่ลืมวันเกิดพี่ตินเนี่ยนะ ไอพี่แคนไอสมองทำไมกุยจีพี่ลืมวันเกิดพี่ตินได้ยังไงอะแถมต้องมาถามจากเลอีกอะ เล่แล้วแกจำมันเกิดไอ้ตินได้ไงอ่ะ ก็เพราะว่ามีพี่โง่แบบนี้ไง ถ้าเลไม่จำอะพี่ก็โดนทิ้งอะดิ Oo nga. เลยังอยากมีพี่ชายหล่อๆแบบพี่ตินอยู่นะ แล้วพี่จะเอาไงอะ ไม่รู้เลยอ่ะ Make it ชิบหายแล้วเนี่ย Make แก it ต้องช่วย up. พี่แกนะไม่พี่แกตายแน่เลยอ่ะ พี่สมองจะหลุดจะโง่ตามแล้วเนี่ย เล Yanig talagang mundo ni Lay pag เล kakaganon. ไม่รู้จริงๆนะว่าพี่ตินเขามองเห็นอะไรในตัวพี่อะวันเกิดพี่แคนนะพี่ตินเขาก็มีดอกไม้ช่อใหญ่พาไปดินเนอร์สุดหรูแถมยังมีของขวัญกล่องมาเลยอ๋อแล้วไหนจะคอนโดที่ซื้อไว้อยู่กับพี่ แต่พี่ก็หนีกลับไปอยู่บ้านทุกทีเลย คิดแล้วก็เคืองอะงานนี้ก็ช่วยตัวเองแล้วกัน ไม่ได้นะช่วยพี่กันนะพี่ยอมทำทุกอย่างเลย ทุกอย่างจริงๆนะ งั้นก็ต้องเริ่มจากพาพี่ตินไปเลี้ยงอาหารก่อน มื้อนึงที่มันกินน่ะ พี่ไม่มีปัญญาจ่ายหรอก ซื้อของที่พี่ตินชอบแบบนาฬิกาหรือว่าน้ำหอมอะ ของที่มันใช้อ่ะ ราคาแพงกว่าค่าขนมที่มาให้พี่ทั้งเดือนอีก ไปคิดวิธีเอาเองแล้วกัน ไม่ได้นะแกต้องช่วยพี่กันนะนะ Oh, tamo ikaw may kasalanan, 'di bahala ka sa life mo. ก็ได้ ก็ยังเหลืออยู่วิธีหนึ่งอะ Oh, one method. พี่ไม่มีตังค์นะ รู้แล้วน่าวิธีเนี้ย ไม่เสียเงินสักบาทแล้วพี่แคนก็ทำได้ด้วย Buisit yung tawa ni Lay. Hoy, Lay, mukha ka mangkukulam. Aakitin, ganon. Ganon ba yung ba? Oh my. May surprise siya. Siyempre, yun yung pinagpaplanuhan ng magkapatid, di ba? Ano ko tanga?เชี่ยแคนเกิดอะไรขึ้นอ่ะไอตินกลับมาได้ไงอ่ะ Teka, wala siyang suot. มึงจ้องอะไรของมึง Oo nga, no? วายนะเว้ย เป็นไง อาหารเย็นอ่ะ Kailan nangangamoy kama na naman to? Oh! มึงทำอะไรอ่ะ นี่วันเกิดฉัน ก็จะแกะของขวัญไง What? เดี๋ยวก่อนดิมึง เดี๋ยวอะไร ก็ Ano? มึงจะกินข้าวก่อน หรืออาบน้ำก่อน Eh, ikaw na nga ang dinner niyan, di ba? Huwag ka na magtaka. At huwag ka rin tanga. ในนี้เขาบอกว่าทำอย่างนี้แล้วมึงน่าจะชอบ
Sabi sa'yo, ikaw na ang dinner niya, nagsisimula na yan. งั้นฉันของขวัญแบบค่อยเป็นค่อยไปก่อนแล้วกัน Ay. Hala, yan na. O, di ba? Imaginein mo, pagod yan sa biyahe. Oo, pagod yan sa buong araw. Ito yung best gift sa kanya. Day. Best gift na ina-unwrap. At ang balita ko ay wala ring anything na underwear. Kasi parang may nakita ko kanina naka-blur or naka-sensor something, di ba? Now that's a proof. Sabi sa inyo masarap ang dinner nito Malupit. Uy, teka lang. Lamog na yung bata ko, hoy! Sabi sa akin, anong lamog daw? Diba? Oo na, masarap na yung dinner nyo. Happy birthday na lang, ha? Oh, tulala. ที่น้องเลบอก ชอบปะ ฉันควรชอบที่นายลืมวันเกิดฉันไหม ตินคุณตินขาหายโกรธแค้นนะข้าสำนึกผิดแล้วนะ ฉันจะโกรธนายลงได้ไง ตินกูมีของจะให้ด้วย อะไร ไม่เอาอาหารที่นายทำนะ ติน ตอนนี้แหละเดี๋ยวมา สุขสันต์วันเกิดครับ คุณติน ขอบคุณวันที่มึงเกิดเพื่อมาพบกับกูนะ ซึ้งอะดิ กูรักมึงมากนะเว้ย ติน เดี๋ยวเค้กโคก ขอบคุณนายนะ ที่เข้ามาในชีวิตฉัน มึงดีใจได้เลยที่ได้กูเป็นแฟนอะสุขสันต์วันเกิดนะติน Happy birthday to you Happy birthday To belong to Dasu. Ayun. ทำไรเนี่ย Ruma-round to. Ra-round to. Ra-round to sa birthday Hindi na ako magsusulat sa komentary na to, ha? So, ay nako.เพลงนี้กูแต่งให้มึงนะไอพีท Oh.
วัสดีครับ ก็ช่างเถอะเอาเป็นว่ากูจะเล่นเพลงนี้ให้มึงนะ เพลงนี้มันควรจะเป็นเพลงรักเพลงนี้มันควรจะเป็นเพลงที่ฉันเขียนให้จบแต่ฉันยิ่งเขียนยิ่งหลงกับเนื้อเพลงที่ไม่ครบและไม่รู้จะลงท้ายมันยังไงในทุกทำนองอยากให้เธอร้องมีเครื่องดนตรีที่เป็นฉันและเธอเล่นด้วยกันแต่ฉันทำได้แค่ฝันเพราะเรื่องจริงคือเธอนั้นจากฉันไปแสนไกลกลับมาได้แล้วฉันคิดถึงเธอเฝ้ารอวันที่จะเจอส่งเพลงนี้ให้เธอเพลงแห่งความคิดถึงในวันเก่าเพลงที่ยังขาดหายในเรื่องราวและมีเพียงเธอเท่านั้นที่จะเติมส่วนที่หายไป Sorry. หากว่าเธอได้ฟังและยังจำความรักของเราได้วอนให้เธอกลับมาจะได้ไหมมาช่วยกันเขียนเพลงนี้ให้กลายเป็นเพลงรักของเรา ถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่ กูอยากบอกว่ากูรักมึงเสมอนะเว้ย ไม่มีวันไหนที่กูไม่คิดถึงมึง กูรอมึงเสมอนะเว้ยจะนานแค่ไหนอะกูก็จะรอ ส่งเพลงนี้ให้เธอเพลงแห่งความคิดถึงในวันเก่าเพลงที่ยังขาดหายในเรื่องราวและมีเพียงเธอเท่านั้นที่จะเติมส่วนที่หายไปหากว่าเธอได้ฟังและยังจำความรักของเราได้วอนให้เธอกลับมาจะได้ไหมมาช่วยกันเขียนเพลงนี้ให้กลายเป็นเพลงรักของเรา พี่โน Alam mo, it's always in a message, no, na ang hirap naman mag-commentary ng part 2, yung side comment lang. Kasi ganyan yung ano, ganyan yung mga taong alam niyo hindi lahat ng mga taong, naghihiwalay, talagang naghihiwalay na talaga ng tuluyan, ha. Hindi, eh. Ito yung alam niyo sa karakter ni A, napansin natin 'to, 'di ba, na ito yung klase ng pagsusumamo na alam mo yun, ito yung klase ng pagsusumamo na may isip mo na kahit gaano katagal, binabanggit niya kanina 'di ba, na no matter how long, I will always wait for you. 'Di ba? Siya yung ano, siya yung tinatawag na patiently waiting talaga. Siya yung
um, siya yung taong kailangan talaga niya siya yung taong natututo at marunong maghintay para lang makabalik yung mga nakasanayan nilang mga kwento. At yun yung pinakamasakit dito na even in the first episode nakita natin kung paano siya nagdusa sa breakup, eh. 'Di ba? Kung paano siya nag-dwell. That's the right term, eh, yung dwelling, 'di ba? So kung kayo guys, kasi ako aminado akong wala akong jowa, pero ang sakit lang na makita itong kuwentong ito kasi ito yung kuwento na ayaw ni Kan, 'di ba? Tandang-tanda ko yun, ayaw niyang matulad sa sa kuwento ni A, 'di ba? Ayaw niya matulad yung love story na yun. Kaya nga siyempre sila, may ginagawa sila siyempre na sarili nilang istorya talaga. And yun yung nakatatak doon sa kuwentong ito, na kahit ayaw mo dun sa kuwentong yun, ayaw mo sa kuwento ng kaibigan mo, dahil malungkot yung kanyang kuwento, you still have to write your own destiny, eh, and to write your own personal story talaga, 'di ba, na maaari mong maibahagi marahil sa iba na kahit ilang beses ka mang nagalit o ilang beses ka mang nagmukmok ng mukmok, suntok ka ng suntok, bahala ka sa life mo, 'di ba? Ito yun, eh, may tao pa rin talaga na may kakayanan na mahulog pa ang loob sa katulad ni Kan, 'di ba? Tuloy na tayo sa kuwento. Ang lungkot, Diyos ko. Ito na. Ano meron? Nahihiya pa, eh. Friend, nahihiya ka pa, gusto mong dagukan kita. Charot lang. นี่ยังจับมือกูอีกนานไหมฮะ ก็ผมยังอยากจับอยู่พี่พอเลยมึงแค่ถึงร้านแล้วกูอยู่กาแฟพอดีเลย ได้สิพี่ ถ้าพี่เราอยากเข้าร้านไหนอะเข้าร้านนั้นก็ได้ครับว่าเดี๋ยวผมสั่งกาแฟให้นะพี่ Alam mo 'tong dalawang 'to, maganda yung naging start nila siguro 'no, kung hindi lang pinipigilan ni yung kanyang sarili, 'di ba, ni Tekno, 'di ba? Kafe ครับพี่โน แล้วนี่ที่บอกว่ามีหนังสือมาที่ติวอ่ะไหนอ่ะพอดีผมลืมอะครับพี่โน Ayun lang. แล้วก็ครั้งเนี้ยหลอกไม่ได้แล้วนะ ก็ผมอยากมาเที่ยวกับพี่โนอะครับในบอกจะไม่โกหกพี่แล้วไง อ๋อพี่โน พอดีผมซื้อตั๋วหนังไว้แล้วอ่ะไปดูหนังกันนะพี่โนเรื่องนี้เลย แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากลัวอยากดูหนังเรื่องนี้ ก็นี่ไงเดี๋ยวเปิดทีเซอร์ให้ดูก่อนโอเคไหมนะพี่นะดูหนังกับผมนะนี่เดี๋ยวเปิดทีเซอร์ให้ดู เรื่องนี้ผมว่าพี่ต้องชอบแน่ๆเลยชอบเหรอYung naglalapit. Tekno ha. Tekno ha. Tekno. Tekno! Nagalit na eh, no? Talaga tatakpan nyo? Galit. Galit na si Nate. ฮัลโหลจ๊อบมีอะไรอ่ะ เฮ้ยกูอยู่หน้าห้องแล้วมึงเปิดห้องให้กูเข้าไปอยู่ด้วยดิพี่โนแม่งเทกูอ่ะบอกจะไปกินข้าวโอ้โหจิ้มไปแล้ว
รอแป๊บนึง Si Job. มาดิ เฮ้ยพี่โนนะพี่โน เฮ้ยรายการนี้นี่หว่า จะประกาศแล้ว แล้วผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ B06 น้องอเล็กซ์ฟูดครับ โอ้โห อะไรวะโคตรขี้โกงเลยพวกรายการแม่งโกงแน่ๆเลย B02 ร้องเพราะหมดเลย เด็กเส้นกันชัดเลยเนี่ย โหอุตส่าห์โหวตดีถึง2ไม่ตั้งเยอะ แพ้ได้ไงวะ โอ้ ไม่อยากดูแล้ว มันทำอะไรที่นี่ อ้าว โอ้ พี่ โห ติน เพื่อน พอดีไอ้จอมเป็นพี่โนเทมาก็เลยให้มานั่งเป็นเพื่อน Baka may private Why? moments ราย kasi. การนี่โคตรขี้โกงเลย คนที่พวกกูโหวตกันร้องเพราะอีก พวกกูก็โหวตกันนะ แพ้ได้ไงก็ไม่รู้ อีกคนนึงแม่งร้องไม่เห็นเพราะเลย พวกกูยังร้องเพราะอีก Wow. เหรอ Wow. อินขนาดนั้นเลย แล้วนายร้องเพลงเป็นด้วยเหรอ ไอตินพวกกูร้องเพลงเป็นนะเว้ยเพราะไอ้นี่แน่นอนอะไม่เชื่อมึงฟังไอ้ท็อปเปิดเพลง ไม่พร้อมครับ เสียงกำลังมาครับ เร็ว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  Okay, cut! Charot lang, charot lang.มองเธอมานานใจมันต้องการเธอแค่เธอคนดีเดือนเฟซก็เจอทวิตก็มี โอ้เธอเจ้าความรัก หัวใจมันสั่นเพื่อเธอแทบลายเด้อ Mas magaling pa si Job talaga. มารักไปไกลและเตรียมตัวไว้ จะเอาคนนี้ที่แอปเท่าไรต้องจองยังไง Energy. ถึงจะได้มากด Sakit. ไลค์ก็ดีใจยังไงก็ต้องโดน อยากได้คนนี้มองแล้วละลายต้องตียังไงถึงจะได้ Hindi na ร gusto อ yung performance ผู้ mo. โอ้ยตาลายเป็นไงมึงเพราะว่าโอ้โหระดับนี้ละไอการหาไม่ต้องดูแล้วไปเดบิวต์นี่ เฮ้ย เพื่อน ตั้งวง ไป 3 คนไม่ดีเลย ไอตินเอาด้วยปะ เอาเลย ทะเลจ๋าป้อนมาแล้วทะเลไม่ต้องคู่กับเหล้าเหล้าจ๋าไม้มาแล้วอะไรของมึงเนี่ย มาทะเลถามถึงเหล้าก่อนเลยเหรอหรือมึงจะไม่กิน กินสิวะ O, di ba? Pabebe ka pa eh. จะกินให้กูลอยทะเลไปเลย And I remember that place, as far as, ewan ko lang kung ito yung lugar na yun, no? Yung last scene nila oo, yung parang meron ata siyang last scene dito, no? Dito sino nga ba to? Si A, ito tayo, go. กินให้กูจมน้ำแล้วมึงต้องไปงมขึ้นมาเลย กูจะกินให้มึงตายทะเลไปเลยโอเคงั้นตายไปด้วยกันเลยโอเคโอ้โห Di ba? โอ้ยดีว่ะแฮปปี้อ่ะสวยมาก ไอตินเสร็จยังอ่ะ จะไปเล่นน้ำแล้ว ใจเย็นได้ไหมแคน มึงมาทะเลทั้งทีนะ แคนดาลูปนายต้องหัดดูแลตัวเองบ้างนะมาทะเลก็ต้องหัดใช้ครีมกันแดด มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม นายต้องหัดดูแลสุขภาพบ้าง เข้าใจไหม เสร็จละเอาละ May baka na naman ako narinig dito. Nasaan yung baka dito? Ay.
ไม่กูจะไม่หลงความเซ็กซี่ของมึงหรอก กูจะไปเล่นน้ำพูดอะไรของมึง OA mo. ไปแล้วกูก็รอมัน เฮ้ยแห้งโคตรไวอ่ะมึง ไม่เหนียวเนินหนาด้วย ฉันก็เลือกของที่ดีสุดให้นายแล้วครับ มาทาให้ Bakit bumabagal? Ba't tumigil? Ano meron? ตินทำไมใจมึงเต้นแรงขนาดนี้วะ เวลาที่ฉันอยู่กับนาย ใจก็เต้นแรงตลอด กูก็เหมือนกัน Ito mo? Talaga tong dalawang to. อันนี้คืออะไรครับ อ๋อปราสาททรายครับทำจากรถที่จุด โอ้โหเก่งจังเลย อยู่กับม้าหินไปก่อนนะ เดี๋ยวพ่อมา ครับ Hmm. Kahit sino daw talaga sabi ng NST, mahuhulog ang loob sa kaseksihan talaga ni ano. Di ba ni... Ano pangalan niya nito? ขอบคุณครูผา Ni ไอ้หินอย่าแย่งพ่อนะ งั้นถ้าผมขออยู่รับใช้คุณตุลกับคุณภูผาแทนได้ไหมครับ รับใช้คืออะไร ก็คอยอยู่ดูแลไงครับ ก็แค่ดูแลนะ นั้นผมอยู่กับคุณภูผาคุณตุลได้ใช่ไหมครับ ทำไม จะได้คอยอยู่ดูแลไงครับ ขอคิดก่อน Wow! Pabebe. คุณภูผาครับ อย่าขาดสิใช้ความคิดอยู่ ผมทำขนมเป็นด้วยนะครับ Ayan. Nako, nabudol kang bata ka. ผมอยู่เป็นเพื่อนเล่นคุณภูผาได้ด้วย คอยอยู่ปกป้องคุณภูผาได้ด้วยนะครับ ตีพี่แคนได้ไหมอ่ะ ครับ ตีพี่แคนแล้วพี่แคนเจ็บไหมอ่ะ พี่แคนชอบแกล้งน้องภูอ่ะ ถ้าตีแล้วก็เจ็บครับ งั้นน้องภูให้ไอ้หินอยู่ด้วยก็ได้ แต่หินต้องตีพี่แคนแรงๆเลยนะ Ay, grabe. Tatamaan si Kan. คุยอะไรกันอ่ะ พ่อครับไอ้หินอยู่กับน้องภูด้วยแหละ ใช่ เราจะอยู่ด้วยกันนะ พ่อครับอึดอัดน้องภูร้อน Talaga nagsiksikan pa kayong tatlo dyan sa train na yan. Charot lang. Charot lang. And I don't... hindi pa pala. Akala ko tapos na ติ eh. นแกะกุ้งให้หน่อยดี แกเอง กูเหนื่อยนะเว้ย เพิ่งไปตีกับน้องภูมาเนี่ย เด็กอะไรไม่รู้ ยิ่งโตยิ่งแก่แดดทั้งมึงทั้งพี่ชายมึงก็ตามใจ ถ้าไม่มีกูนะ โตมาเป็นเด็กเอาแต่ใจแน่ เพราะฉะนั้นมึงแกะกุ้งให้กูเลย เป็นไง ฉันไม่เหนื่อยเลยไง ฉันไปดูงานที่อเมริกามานะ เอ้ย จริงด้วย Galing States para sa หลังๆมึงค Oh. งเหนื่อยอะก็หลังๆพี่ตุลชอบเอาน้องภูมาฝากมึงเลี้ยงอีก ดีนะที่พี่หิตไม่ได้ใส่เสียงพี่ชายมึงกูยังพอนับพี่นับน้องได้มึงคงเหนื่อยแย่อะทั้งเรียนทั้งทำงาน หาเวลาพักบ้างเถอะ แต่พอจะพัก พี่ชายมึงก็ตามมาเที่ยวด้วยอีก คนอะไรไม่รู้โคตรน่าหนาเลย แต่เพื่อนนายก็ Eh, มา ano ด้วย naman. ก็กูเผลอหลุดปากอ่ะ ไม่เอาไม่คุยเรื่องเพื่อนแล้ว กิน
กินดีกว่ามา เดี๋ยวกูป้อนให้ อร่อยปะถ้าอร่อยก็ต้องกินเยอะๆเลยนะมึง เพราะเดี๋ยวคืนนี้กูทำให้มึงหายเหนื่อยเองโอเคปะ Ano kaya naman ang gagawin nitong batang ตอน to? นี้ Ay, เอาปะล่ะ ano yon? Eh, di kayo na. Kayo na. Kayo na yung masaya. Charot. สลับมา Charot lang. กูกำลังมึง อร่อยปะ Oo na, masarap na. Charot lang. Meanwhile, kay A naman, ay parang si A ang last frame. Mm.เราสัญญาว่าจะมาเที่ยวด้วยกัน กูยังไม่ทำตามสัญญาเลยเว้ย Wow! Grabe, it ended the story na siya yung nagbabalik. Grabe ha. Oo. Alam niyo ho guys, grabe itong mga, syempre unahin natin si A dito kasi syempre siya 'di ba yung naging main man ng LBC before we push through to the season 2, 'di ba? So, alam niyo yun guys, ito yung isa sa mga malungkot niyang pinagdaanan talaga, 'di ba? Yung naging hiwalayan talaga nila. And kung babalikan natin lahat ng mga nangyari, 'di ba, dito sa mga nangyaring ito sa A, sa LBC at saka sa ECTL, mapapansin din talaga natin yung mga ano dito 'di ba, yung mga naging sweet memories nila na patuloy niyang binabalik-balikan, pero yun nga no, mukhang yun nga napaisip din ako, may season 3 ba to? Parang wala no. Pero ito yun ha, kasi Tin Can, alam mo yun, grabe yung kwento ng Tin Can overall no. Grabe yung naging kwento ng Tin Can dito sa series na ito kasi pinakita sa atin kung paano nga ba na-develop ng husto yung kanilang love, 'di ba? I mean yung kanilang relationship, 'di ba? Kasi yun yung mas maganda, ito yung isa sa pinakamagandang development na nakita ko din talaga all throughout, if I'm going to compare season 1 and season 2. Although para sabihin nga natin, syempre nagsimula nga, 'di ba? Kung maalala ko nung season 1, nagsimula kasi yung Apit, 'di ba? Sa mga nakikitang problema, pag laging nakikita ni A na may problema si Pete, doon siya mas dumadating. Pero ito, alam niyo yon, itong sa Tin Can, kapag nakikita ni Can si Tin nasusura o nasusuya ng husto o naiinis o naiirita. 'Di ba? Ang dami nang nasabi, 'di ba? O naiirita na lang. Oo, si Can, 'di ba? Kahit anong klase pang mga pinagsasasabi niya ni Tin, 'di ba? Dito tayo na uwi sa kanilang relasyon talaga. Pero it might be the good ending for this part, but for me it was one of the best endings ng story. Especially yung ginawang kanta nga na Miss You,
'di ba ni AK para kay Pete, 'di ba? It might be the best, but syempre may mga bagay din talaga na o may mga scenes din talaga na minsan napapansin na lang din talaga natin na teka lang. Mukhang interesting, mukhang may something na intriga or mukhang dapat hindi na lang natin pansinin. 'Di ba? To make it something na yung may mas interesado pa na may mga scenes, 'di ba? Pero well, overall, ang ganda, maganda naman tong naging kabuuan na ito. And alam niyo yun guys, dito ko sasabihin that NS reaction on ACTL and LBC done. Ayan, o di ba? Kaya grabe yung mga pinagdaanan natin sa nakalipas na 13 episodes plus 14, 'di ba, na mga pinagdaanan nga natin sa naging serye ng LBC. So dito na ho nagtatapos ang 27 episodes natin na naging kabuuan ng ating NS reaction sa LBC 1 at LBC 2, yung ACTL. At syempre abangan nga ho yung mga susunod pa na mga kwento, dito lang yan, at mga series na babalik-balikan natin. Dito lang yan sa NS Premiere Reaction. At yan na nga ho ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyo mga screens. And guys, maraming salamat po sa mga sumama sa akin, at syempre sa mga ngayon pa lang sumama nako. Maraming salamat po sa inyo nga pong pagsama dito po sa naging kabuuan ng ating ACTL The LBC Season 2. Hanggang sa susunod, abangan ng Nitiman, ang Oh My Sunshine at Nitiman series at saka Oh My Sunshine Night. Ayan, nalilito na ako sa wordings ko. Abangan yan, dito lang yan sa ating NS Premiere Action. At abangan sa Patreon ha ang magiging kabuuan ng Nitiman series. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember, don't ever forget, batay sa mga nakasulat na mga lyrics dito, diba, nasan yun? Oo, nalimutan ko na eh. That come back already, I miss you, di ba? Yan yung mga bagay ng mga linya natin na madalas nating naririnig, pero every day and don't ever forget the strong feeling of love that I gave to someone, and you always did to other people. And alam niyo guys na ito na yung pinakadulo talaga. Don't forget to love someone, to feel the love, and to be loved. Diba? Hindi lang kailangan na ito yung mga linya na hindi lang natin basta mamahalin, ipadama din natin ang pagmamahal, 'di ba, sa isang tao. At kayo nga ho ay patuloy na nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe and bye!